кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян тӗлӗнмелле хӑнасем. Вячеслав Эткер скульптор тата Юрий Туринге. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пирӗн телекуравҫӑсем хӑнасенчен тӳрех ыйту кӗтме пуҫлаҫҫӗ. Эсир хатӗрлесе килтӗр-и? Сӗтел ҫинче парнесене куратӑп-ха та. Хатӗрлерӗмӗр. Мӗнле ыйтусем-ши? Эп куракансен ыйтасшӑнччӗ. Ҫак фотографи ҫинче кама ӳкернӗ? Пулӑшусем парап. Ҫак ҫын Пушкӑрт Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Ӑна кӑларсан пулать-ши, кӑларма пулать-ши сӑнӳкерчӗкне? Вӑл лайӑхрах курӑнтӑр. Краевед, этнограф, педагог, ученый. Тата тепӗр пулӑшу. Ҫитес кунсенче Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институтӗнче лару пулать. Вӑл 130 ҫул тултарнӑ ятпа. Кӑштах пулӑшрӑмӑр телекуравҫӑсене. Апла хисеплӗ телекуравҫӑсем парнесене ҫӗнсе илес тесе Ак ҫак парнесене хатӗрлерӗмӗр. Тупӑшӑва тухма Пӗри пултаратӑр. Улӑп вырӑсла чӗлхепе ҫырнӑ эпос чӑвашсен эпосӗ, тепри чӑвашла чӑваш халӑх юмахӗсем. Питӗ лайӑх парнесем. Икӗ кӗнеке. Икӗ кӗнеке, ҫапла ведь? Питӗ кӑмӑллӑ. Слава, мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗн? Ман кӑшт, тен, ҫумарах ыйту пулать. Пирӗн республикӑра питӗ чаплӑ хула пур, Ҫӗрпӳ. Ҫав Ҫӗрпӳ ҫавра ҫулӗнче ларать питӗ вӑйлӑ тунӑ скульптура. Ҫав скульптурӑна миҫемӗш ҫул туса лартнӑ тата кам унӑн авторӗ? Ӑна ӗнтӗ ҫӗнсе илекен, тен, тӗрӗс паракан ыйтӑва хуравне ҫакӑн пек кӗнеке пулать парне. Алмантайӑн, Владимир Алмантайӑн кӗнеки питӗ чаплӑ, питӗ сумлӑ. Кунта ӗнтӗ пӗтӗм кӑсӑклӑ самантсене уҫса панӑ кунта кӗнеке, питӗ пуян кӗнеке. Хамӑн тӑван халӑх культурипе, историпе ҫыхӑннӑ кӗнеке. Тӑван, аха, сӑвар-пӑлкарсен культури ӗнтӗ вӑл пулать. Ҫав таранччен лайӑх парнесем ман шутӑмпа, хисеплӗ телекуравҫӑсем, шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр чи малтан тӗрӗс хуравпа. Паллах, тӗрӗс хурав паракан ҫеҫ ҫак чаплӑ парнесене ҫӗнсе илме пултарать. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ калаҫу вӗҫленичченех 5729 56. Халех пӗр шӑнкӑрав пур тесе пӗлтерет пире режиссер. Ҫыхӑнатпӑр. Алло, ыр кун пултӑр, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Ырӑ кун пултӑр. Ага. Ухсай пуль тетӗп эпӗ. Ман, ман ыйту ҫине. Ухсай пуль терӗм. Ухсай мар. Ҫук, шел пулин те, шел пулин те, кӑларӑм вӗҫлениччен вӑхӑчӗ самаях тата та шухӑшласа пӑхӑр. Эпир ӑна сӑнӳкерчӗкне тата та кӑтартма пултаратпӑр. Ҫиеле хурсассӑн калаҫнӑ май режиссер кӑтартма пултарать те алӑран та, сӗтел ҫинчен те. Шел пулин те, хальлӗхе тӗрӗс мар. Эпир вара калаҫӑва пуҫлар. Нумай пулмасть ӗнерхи хыпарсен кӑларӑмӗнче эпир кӗскен кӑна кӑтартрӑмӑр-ха. Эсир скульптор тата Эткер тата Туринге тӗлӗнмелле хушаматлӑ икӗ чӑваш ҫынни ман шутӑмпа хамӑр халӑхшӑн сӑваплӑ ӗҫ туса ирттертӗр. Юрий Туринге хӑйӗн хуҫалӑхӗнче Эткере скульптора юпасем йывӑҫран кастарса ҫавӑн пек хамӑрӑн турӑсене, хамӑрӑн авалхи чӑваш турӑсене пуҫҫапмалли, кӗлтумалли вырӑн, кӗлӗ вырӑнӗ уҫрӑмӑр. Эпир те унта пултӑмӑр, ӳкертӗмӗр. Ӑна кӗскен кӑтартӑпӑр-ха. Мӗнле пулса иртрӗ вӑл, мӗнле ҫуралчӗ ҫак шухӑш питӗ пӗлес килет. Юра, эп, сӑмахран, сире хальччен палламан та. Шухӑшсем вӑл малтан хамӑн йӑх, рат тӗпченӗ вӑхӑтра ҫуралчӗ. Малтан йӑхпа ӗҫлерӗм, тӗпчерӗм камӑн это, мӗнле тӑвансем, миҫе ҫул это, тӗпченӗ хыҫ тӗпченӗ тӑрӑх пӗлтӗм это. 300 ҫул каялла тухнӑ ҫынсен таран ҫитрӗм. Эсир ӑна тин ҫеҫ тӗпчеме пуҫлани ҫак ҫула ҫитсен? Манччен это тӗпчесе родословнӑйне йӑх ҫынсене ҫырса пынӑ поэт, это офицер Виктор Туринге пулнӑ малтан. Ун умӗн ҫырса пынӑ вӑрҫӑ геройӗ Максим, Максим Мучу тенӗ эпир ӑна, Максим Туринге. Вот вӗсем ҫырса пынӑ, но ун чухне самани урӑхла пулнӑ, хут ҫинче ҫырсин анчах тӑрса юлнӑ. А хальхи вӑхӑтра интернет мана это хушамат юлнӑ ҫынсене шыраса тупма пулӑшрӗ. Ҫавӑнпа эпӗ халь ҫынсем ҫич-сакӑр сыпӑкра уйрӑлнисене пӗр-пӗринпе даже тупса паллаштартӑм. Ӑсан унччен пӗр-пӗрне пӗлмен те. Ун хыҫҫӑн тата Орада йӑхпа ӗҫленӗ хыҫҫӑн молекулярный генеалогипе это касӑклантарса лартӑм. Ӑҫта мӗнле юнсам юхаҫҫӗ манран. ДНК анализӗ тунӑ. ДНК анализӗсем турӑм это. Питӗ кӑсӑклӑ. Телекуравҫӑсем питӗ кӗтеҫҫӗ те калаҫӑва татсах итлесе пӑхар-ха вӗсене юрать-и? Каҫару ыйтатӑп, алло итлетпӗр сире эпир уҫӑ эфирта. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эп пӗрремӗш вопрос ҫине ответлесшӗнччӗ. Тархасшӑн. Пирӗн тӗпчевҫӗ Максимов Кошкинский тесе каласшӑн. Шел пулин те, юрӑн куҫӗнченех куратӑп, Максимов Кошкинский сӑнӳкерчӗкӗ мар ку. Тепӗр хут кӑтартса илме пултаратпӑр, тен, Йывӑртарах ыйту патӑм пулмалла тесе каланӑ. Хальтерех кӑна ларчӗҫ пуль хӑш-пӗрисем. Анчах пулӑшар, пулӑшар. Кам вӑл ӑҫта ҫуралнӑ, калар-ха. Эп каларӑм, Пушкӑрт Республикинче ҫуралнӑ. Максимов Кошкинский Тутарстанра ҫуралнӑ. А тепӗр аппин пулӑшу кунта курӑнмасть пул. Ун ашшӗ Иван Яковлевӑн юлташӗ пулнӑ. Чӗмпӗр шкулӗнче пӗрле чӑваш ачисене вӗрентнӗ. Акӑ вӑл Иван Яковлевпа юнашар ларать. Ҫав таранччен кӑсӑклӑ. Шел пулин те хальлӗхе пирӗн тӗрӗс хурав ҫук-ха, малалла кӗтетпӗр, ҫавӑнпа малалла калаҫатпӑр та. Ҫав ДНК анализӗ тени вӑл юлашки вӑхӑтра нумайӑшӗ унпа интересленеҫҫӗ. Вӑл ӑна кирек кам та тума пултарать. Ҫапла ӑҫта тума пулать ӑна, ӑҫта каймалла кӑсӑкланакан ҫыннӑн тата мӗн хак тӑрать вӑл? Питӗ пӗлес килет пуль телекураҫӑсен те. Сергей Петров, Утриванӑн хушамачӗ, чӑваш ДНК проектне йӗркеленӗ. Унта сахал ҫын укҫа пирки сахалтарах ҫын анализ тӑвать. Эп пӗлнӗ тӑрӑх халь унта 30 ҫын эпир. Кам это американский лабораторинче анализ тунӑ. Ученӑйсем те пӗлмеҫҫӗ, тӗп-тӗрӗс пӗрлешлӗ калаймаҫҫӗ. Ҫтан чӑвашсем килнӗ, мӗнле ҫулпа ҫӳренӗ сам ҫав пин-пин ҫул хушшинче. А ҫав анализсам унта кӑтартаҫҫӗ, хӑш хӑш ҫӗтре пурӑннӑ, хӑш халӑхпа пӗр пек гаплогруппӑсам, мӗнле хутӑшнӑ, ҫавна кӑтартать вӑл. И нумайтарах ҫын тусассӑн, ӑна вырӑсла ӗнтӗ выборка теҫҫӗ. Халӑх нумайтарах тусассӑн вӑл ҫав япала лайӑхрах кӑтартать ӗнтӗ. Питӗ хаклӑ тӑратим-ха, 30 чӑваш кӑна хутшӑннӑ хальлӗхе. Вӑл пуҫламӑшӗ это вӑл 10,000, чи йӳни 10,000 тӑрать. А унта малла уже ҫав пӗрремӗш анализ хыҫҫӑн мӗнлерех тумаллине шутласа тӑвас пек. Ӑна камӑн шухӑш пур, Сергей Утриван патне ҫырас пек те, вӑл интернета Контактра та, Одноклассникра та пур. Ҫав ДНК проекта кӗрсессӗн унта пӗтӗм информаци, пӗтӗм это мӗнле тумаллине ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Питӗ интереслӗ. Телекураҫӑсем татти-сыпписӗр шӑнкӑравлаҫҫӗ паян. Ҫыхӑнар пуль. Ҫыхӑнар-и? Алло, эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр тархасшӑн, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эсир тӗрӗс хурав парасшӑн пуль-ха. Тӑрӑшасшӑн-ха. Йӑнӑш хурав кирлӗ мар. Сӑнӳкерчӗк ҫинче Яков Ухсай тесе шутлатӑп. Яков Ухсай тесе пӗрремӗш куракан каларӗ. Шел, шел, тӗрӗс мар. Яков Ухсай сӑнне ас илтерет пуль те, шел пулин те вӑл мар. Ҫапах та малалла кӗтер, малалла калаҫар. Вара эсир ҫак шухӑш патне Киремет кати темелле ӑна, хамӑр турӑсене кӗлтумалли вырӑн темелле ӑна. Эпир халь ятне те калаймастпӑр. Керем темелле ӑна. Ун пек сӑмах пур пирӗн. Мӗнле ҫав шухӑш патне иксӗр ҫитнӗ-ха эсир? Чун вӑйӗ тесе, чун вӑйӗ, тен, философи вырӑнӗ тесе шутлап. Ҫавна тувас шухӑш килсессӗн эпӗ Слава Эткерпа ҫыхӑнтӑм. Эпир унпа пӗрле тӗл пултӑмӑр, нумай-нумай чей ӗҫсе калаҫса лартӑмӑр. Славӑна тавтапуҫ вӑл килӗшрӗ ҫав ӗҫе тума йывӑр ӗҫ. Малтан Славӑна ыйтусемпе тапӑниччен кӗске кӑна сюжет пӑхса илер-и? Пӗлмелӗх, мӗнле юпасем вӗсем, мӗн ҫырнӑ вӗсем ҫине? Пирӗн кирек мӗнле эреш те ҫыруллӑ-ҫке-ха чӑвашӑн. Пӑхса илер. Тархасшӑн. Тӗнчен тӑватӑ енне палӑртакан ылтӑн юпа, кӗмӗл юпа, пӑхӑр юпа, чул юпа кашнин ҫине пӗрер кӑвакал йӑва ҫавӑрса виҫшер ҫӑмарта тунӑ. Варринче Тенгри сӑнарӗллӗ тӗнче тӗнӗлӗ. Ҫыруллӑ юпасене Вячеслав Еткер паллӑ скульптор ӑсталанӑ. Сӑваплӑ вырӑна уҫма Евгений Ерагин мӑчавӑр хутшӑннӑ. Хамӑрӑн тӗне хисеплесе пурӑнакансем пуҫтарӑннӑ. Ман ҫакӑн пек тӑвас килнӗ тенипе мар, кунта хӑйӗн кашнийӗн пайӗн пӗлтерӗшӗ пур. Халӑхӑн философийӗ, халӑхӑн авалтан килекен шухӑшӗсене ҫакӑнта уҫса партӑм эпӗ. Мӑнуксам пулсан эпӗ вӗсене чӑвашла та вӗрентеп тесе кунта илсе килеп, вӗсем вот асатте тунӑ, вӗсене килӗшмелле пек шанап, питӗ ӗненеп, шанап, что ман пурнӑҫ тӑсӑлать, тӑсӑлать пулсан тата ҫавна эп малтан ҫамрӑкра чухне ҫухатнине тавӑрма тӑрӑшап. Куртӑмӑр ӗнтӗ халь мӗнлерех юпасем вӗсем, мӗнлерех вырӑн вӑл. Туллинрех паян каҫхине хыпарсен кӑларӑмӗнче анлӑн каласа парӑпӑр-ха. Паян калаҫӑва малалла тӑсиччен телекуравҫӑсем пирки каласа хӑварам. Питӗ пирӗнпе пуласшӑн, питӗ пирӗн калаҫӑва хутшӑнасшӑн. Тепӗр шӑнкӑрав итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Алло. Калаҫӑр тӑр-ха хӑвӑрах. Итлетӗп сире. Ырӑ кун. Алло. Итлетпӗр. Эпӗ иккӗмӗш хурав ҫине Иккӗмӗш ыйту ҫине хурав парасшӑн тархасшӑн. Хурав парасшӑн ҫапла. Вӑл 400 ҫулхи Ҫӗрпӳ хулин Ҫӗрпӳ Хӑюллӑрах, хӑюллӑрах. Стелли лартнӑ 1989-мӗш ҫул Хӑюллӑрах. ҫулхи стелла. Авторӗ кам-ши скульптор? Анатолий Сидорович, вот фамилия. Тӗрӗс, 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 тӗрӗс. Питӗ тӗрӗс. Розов, Розов. Тӗп-тӗрӗс. Анатолий Сидорович таран пӗлтӗр пулсан ӗнтӗ ыттине каҫаратпӑр. Розов, ҫапла. Розов Анатолий Сидорович. Тулли тесе йышӑнать-и? Ыйту Питӗ хуравӗ. тӗрӗс хурав. Кунта нимле иккӗленӳ те ҫук. Парне сирӗн алла. Эсир кам пулатӑр? Парне кӑтарттӑр-ха, Слава. Тепӗр хут Эсир кӑтартатпӑр. кам пулатӑр? Сирӗн ятӑр шывра та пӗлесчӗ пирӗн. Татӑлса каймарӗ-ши? Эп Ҫӗрпӳ хулинче пурӑнатӑп. Апла эсир пӗлме тивӗҫех ӗнтӗ. Саламлатпӑр сире. Кӑларӑм хыҫҫӑн. Вӑл Пирӗн пата Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫавра ҫул ҫак ҫинче парнене яланах ҫӳретпӗр, куратпӑр. Нумайӑшӗ иртсе ҫӳреҫҫӗ, анчах та авторне пурте пӗлмеҫҫӗ. Эсир пӗлни лайӑх. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Халӗ пӗлменнисем те пирӗн эфира пӑхакансем пӗлме пултараҫҫӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта тепӗр хут калатӑп, килсе илме пултаратӑр парнене. Пирӗн тепӗр ыйту юлчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир тӗрӗс хуравсӑр пуҫне ыйтупа та шӑнкӑравласа ҫитме пултаратӑр. Пирӗн хӑнасенчен мӗн ыйтса пӗлес килет, тархасшӑн эпир ҫак самантра сирӗн умра уҫӑ эфирта ларатпӑр. Вара ҫак юпасене шӑпах ҫавӑн пек тӑвасси мӗнле ҫуралчӗ Слава? Ҫӗрпӳ тесессӗн тата кӑсӑклӑрах ку малашлӑхӗ. 2014 ҫулта Ҫӗрпӳ хулинче ҫакӑн пекех юпа лартсаччӗ, этнопарк тума пуҫласаччӗ эпир. Питӗ ман ҫын пек хавхаланупа пуҫласа кайрӑм. Ӗнтӗ грант ҫӗнсе илчӗҫ вӗсем ҫав паркне туса пуҫлама ӗнтӗ, ну, ҫӗкленме. Этнопарк тени пирӗн телекуравҫӑсене ӑнланмалла пултӑр тесе мӗн-мӗн пулать унта? Вот этнопарк ӗнтӗ вӑл халӑхӑн йӑла-йӗрки кӑтартмалли, ҫавӑн пек йӑла-йӗркесем туса ирттермелли халӑхӑн вырӑнӗ. Уҫӑ вырӑнта ӗнтӗ, калӑпӑр, ҫут ҫанталӑк ӗнтӗ ҫӗр пичӗ ҫинче. Халӑх тӗнче курӑмне, авалхи философине кӑтартакан юпасем ӗнтӗ ҫак. Ҫапла уҫса паракан, ӑнлантарса паракан. Унта ӗнтӗ кусем ку варринчи юпа анчах мар унта пулмаллаччӗ ман. Тата тепӗр скульптурӑсем унта пильсакки, ватӑ старикпе ватӑ карчӑк ӗнтӗ чӑваш тумӗ тӑхӑннӑскерсем, вӗсем вӗсем те вӗсен сакки те пурччӗ унта проектпа пулса чӑваш тӗнчи хитре кайса курасчӗ унта. Тӗнче хапхи тунӑскер те пурччӗ унта. Ну, анчах та ӗнтӗ Тӑваймарӑр-им? Туса лартнӑ юпана пӑртак кӑштах пӑтӑрмахсем пулса иртрӗҫ те священникпе вара ӑна кӑларса пӑрахнӑ вӗсем. Эпӗ ӑнланаймарӑм. Мӗнле священникпе? Ну, унта вырӑнти священника килӗшмен вӑл. Капла ӗнтӗ чиркӳ ҫумӗнче йӑла-йӗрке туса ирттермелли вырӑн килӗшмен. Вара вӑл ӗнтӗ халь тепӗр Ямашево ялта, Ҫӗрпӳ районӗнчех, Ямашево ял терӗҫ пулмалла, ҫавӑнта куҫарса илсе кайнӑ. Унта халь вара ӗнтӗ пӗр, мӗнле калас, ӗнтӗ чӑн чӑваш пулать ӗнтӗ ҫав вӑл хӑйӗн патӗнче ҫавӑн пек хӑйсен ялӗнче ҫавӑн пек йӑла-йӗрке вырӑнне тума пуҫланӑ. Ҫын хӑй йӗркипе куҫарса Хӑйӗн йӗркипе хӑй ҫапла куҫарса кайнӑ. Куҫар ыттисене те кӑларса каясшӑн та вӑл тет. Унта халь чӑваш хапхи пурччӗ. Тата ӗнтӗ ҫав. Эпӗ ӑнланмастӑп, мӗнле пӗр-пӗрне хирӗҫлет вара вӑл чиркӳпе ҫак халӑх йӑла-йӗрки? Ман шутпа пӗр-пӗрне чӑрмантармаҫҫӗ вӗсем? Хушса каласшӑнччӗ. Слава каланине. Чей ӗҫсе ларнӑ чухне ун патне ма пытӑм. Ҫав вуланӑ хыҫҫӑн ҫав питӗ хитре мар япала пек мана туйӑнчӗ. Чӗрене пырса ҫапрӗ вӑл мана, питӗ кулянтарчӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче чӑваш халӑхӗ хӑй скульптурине лартаймасть вӑл. Питӗ хитре мар пек япала турӗ те Славӑпа калаҫнӑ чухне эп калӑм, ҫак скульптура ан ҫухалтӑр тесе ҫавнах варрине тӑватпӑр терӗмӗр. Вот ҫавӑн пек калаҫу пулса иртрӗ те вара юрӑ патне хӗлле ун чухне метр ҫӳллӗш юр кӗрсе карӑмӑр картана вот ҫакӑнта ҫакӑн пек ҫакӑн пек вырӑн тӑвасшӑн тесе калать. Ӗнтӗ эп ӗнтӗ пӑхатӑп та питӗ илемлӗ вырӑн, йывӑҫсем, ҫурҫӗр енӗ чӑрӑшсемпе картланнӑ питӗ питӗ илемлӗ хӳхӗм вырӑн. Вара ӗнтӗ килтӗмӗр те мастерскойне каялла ӗнтӗ ҫак Ҫӗрпӳне тунӑ ҫав япалинех ӗнтӗ скульптуринех кӑтартрӑмӑр, калаҫса татӑлтӑмӑр. Мана терӗ ҫавӑн пекех туса пар терӗ. Вот ҫакӑн пек копи вот халь ӗнтӗ тӑвасси вӑл пӗр сӑмах-ха. Ӑҫтан йывӑҫне тупасси? Вот вӗсем вӗт мӗн вишни туратти пулинкинчен тӑваймастӑн, йывӑҫ пулинкинчен тумалли йывӑҫ мар, ӑна вӑйсем кирлӗ, кустармалла, тупса килмелле, ӑна тиемелле. Вӑл пысӑк вӑл. Мӗнле ҫӳллӗ, мӑнаҫлӑ кӗреш йывӑҫсем те-ха. Вот, ҫавӑн пек ӗҫсем тунӑ чухне те ман темскер яланах ҫут ҫанталӑк пулӑшать пек. Вот еткер ҫакна ту, сана веҫ пил паратпӑр, веҫ. Эс ӗҫле только. Тепӗр чухне тепӗр чухне ывӑнса ҫитен те сейчас ҫумӑр ярать вара канма. Ҫут ҫанталӑкӗ хӑех хушса пырать. Славӑпа тӗл пулатпӑр та ӗҫ тунӑ чухне калатпӑр, пире Турӑ пулӑш, чӑваш Турри пулӑшса пырать тет. Вӑл ҫӑмӑл мар япала. Унта хӑш-пӗрисем шутлаҫҫӗ, питӗ ҫӑмӑл пек. Халь вот интернетра вот тунӑ хыҫҫӑн уже ҫырусам пулчӗҫ, это ҫӑмӑл япала пек. Вӑл хитре ӑслӑ сӑмахсем пин-пин сӑмах та каласан та ӗҫпе, ӗҫпе ӑна палӑртмасассӑн, ҫирӗплетмесессӗн вӑл ниме те пӗлтермест. Хӑш-пӗр чухне пӗр пӗчӗк ӗҫ вӑл пин-пин ӑслӑ, хитре сӑмахран хаклӑрах. Усаммӗшӗсен нимпе те ҫирӗплетмен пулсан пуш сӑмахсем. Ҫапла. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ, калаҫӑва каллех тататпӑр та, мӗншӗн тесен пирӗнпе пуласшӑн-ҫке-ха телекуравҫӑсем ҫав паха алло итлетпӗр сире, ыйту парасшӑнччӗ е хурав? Алло. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр-тӑр-ха шӑхӑюллӑрах. Темшӗн ҫыхӑнаймастпӑр. Шел пулин те нумай кӗтме пултараймастпӑр. Хальлӗхе сирӗн сассӑр пирӗн студие ҫитмест. Эппин, кӑшт каярах ҫыхӑнма тӑрӑшса пӑхӑр. Эпир вара малалла калаҫӑпӑр. Калӑпӑр, пысӑк скульптура тунӑ чухне унта ӗнтӗ творческая группа ӗнтӗ. Ну, пултарулӑх ушкӑнӗпе калӑпӑр ӗҫлесе унта кашнин хӑйӗн ӗҫ тӳпине пӗлет, майсене пӗлет. Калӑпӑр, вот ҫав Ҫӗрпӳрех ҫав стеллӑна илсессӗн унта ӗнтӗ сварочный арматурный каркасный конструкцисене веҫ пӗтӗмпе ӑна кам прикать. Ҫав ушкӑнӗ ӗнтӗ. А кунта ку кӳлепене скульптурӑна тунӑ чухне унта пӗри кунтан пыр бензопилапа пырса тӗкет, кунтан тепри пырса тӗкет. Ун пек пулмасть вӗт. Ӑна тӗплӗн пырса ҫак материала пӑсса пӑрахас мар тесе, урӑх вӑл пӗрене ҫуккӑ, ӑна тупаймастӑн. Ну, сан ӗнтӗ ӗҫ опычӗ ҫав таранччен пысӑк-ха ӗнтӗ. Ман юрран ыйтас килет. Вӑл ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса панӑ Вячеслав Эткер скульптор. Мӗнешкел капмар юпасем, вӑл пӗчӗк мар вӗт. Мӗн чухлӗ ӗҫленӗ пур, мӗн чухлӗ касса кӑларнӑ, пӗлтерӗшлӗ, каларӑмӑр, философи те, тӗнче курӑм та, аваллӑх йӑлтах уҫӑлать, вуланать. Тата унсӑр пуҫне хальхи сӑмахсемпе те ҫырса хунӑ унта. Юрату, телей, ырлӑх, сывлӑх, сывлӑх тесе. Суйла хӑвӑн валли. Вӑл пил пани пек. Ҫав пил юпасем урлӑ авалхи пил пирӗн пата ҫитни пек. Анчах та ҫав чаплӑ япала сирӗн хӑвӑрӑн хуҫалӑхра, килкартинче тейӗпӗр. Сахал мар-и вӑл? Вӑл пӗтӗм халӑхӑн пулмалла пек туйӑнса тӑрать мана. Ну, мӗнле калас? Ҫав каллех эпир таврӑнатпӑр ҫав пӑтӑрмах патне ӗнтӗ. Ҫав пӑтӑрмах тепӗр хут ан тухса ан тухтӑр тесе эпир шутларӑмӑр та Славпа. Ман ҫӗр ҫинче, уйрӑм ҫӗр ҫинче лартас терӗмӗр. Калӑпӑр, уя кайса лартсассӑн, ну, ӑнланман ҫынсем каллах, тен, кӑларса ывӑтасшӑн пулӗҫ те, каллах хам чуна ҫапла тытса кулянса ҫӳремелле пулать пуль тесе. Тата кулянтаракан япала. Вот халь эпир уҫрӑмӑр, урӑх халӑх ҫыннисем калаҫҫӗ, маттур теҫҫӗ чӑвашсем. А чӑвашсем хушшинче тупӑнаҫҫӗ килӗшменнисене килӗшмен пекки те пӗтерет. Пирӗн сӑмахран хамӑрӑн историрех ӗнтӗ нумайӑшӗ ял ҫинче илтнӗ хайпӑна. Киремет йывӑҫҫине касма, алӑ ҫӗклеме пултаракан ҫын та тупӑннӑ иккен. Мӗншӗн тивес? Вӑл пирӗн истори. Вӑл никама та, ним тума та чӑрмантармасть. Ҫутҫанталӑкӗ хӑйӗннех тӑвать вӑл, вӑхӑт ҫитет. Да, Ӑна хӑраса тӑмалла. Чӑваш, вӑл тавӑрать тата. Чӑваш халӑхӗ пин-пин ҫул каялла ҫав чӑваш туррипе ҫуралнӑ. Ҫав тӗнпе пин-пин ҫул пурӑннӑ. Нумай ҫӗршем тӑрӑх это ҫӳренӗ лайӑх ҫак Атӑл шывӗ патне ҫитиччен вӑл ӑҫта-ӑҫта кӑна пулса пурӑнман вӑл. И ҫав тӗнпе пурӑннӑ, ҫав тӗн, ҫав чӑваш турри ӑна сыхласа хӑварнӑ. Мӗн чухлӗ халӑх тӗнчере пӗтнӗ, мӗн чухлӗ империсем пӗтнӗ, а чӑваш халӑхӗ йывӑррах саманасам пулнӑ, лайӑхрах самана, но вӑл хӑйне упраса хӑварма пултарнӑ. И упраса хӑварнӑ вӑл чӑваш туррипе. Пирӗн телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Итлер-ха. Алло, ҫыхӑнатпӑр сирӗнпе. Эсир уҫӑ эфирта. Ыр кун пултӑр. Ырӑ кун. Итлетпӗр сире. Алло. Итлетпӗр. Аха, эпӗ хурав парасшӑн пӗрремӗш ыйту ҫине. Тархасшӑн. Петр Андреевич Петров Туринге. Тӗрӗс. Тӗрӗс. Тепре кӑтартатпӑр сӑн ӳкерчӗкне. Петров Туринге. Паллах ӗнтӗ хӑйӗн йӑхӗнчи паллӑ ҫынпа ҫыхӑнтарнӑ ыйтӑва пирӗн хӑна. Ҫак икӗ чаплӑ кӗнеке сирӗн пата ҫитӗ. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. Халь вара пирӗн пӗлес те килет Петров Туринге, Петр Андреевич, кам вӑл пирӗн халӑхшӑн? Мӗнле пархатарлӑ ӗҫ туса хӑварнӑ вӑл? Чӑваш Республикинче ӑна питӗ лайӑхах пӗлсе каймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ун ашшӗ, эп каларӑм, Иван Яковлевпа пӗрле ӗҫленӗ. Вӑл Хусанта ашшӗн те, ашшӗ пирки малтан калап, вӑл тоже паллӑ, паллӑ ҫын пулнӑ. Вӑл композитор, священник, педагог. Вӑл чӑваш чиркӳ юррисене пӗрремӗш ҫын пулнӑ нота грамотине хуракан. Вот ун ачисем вара это ҫуралнӑ Пушкӑрт Республикинче. Вӑл унта унта пурӑнакан это ҫынсем ӑна нумайтарах пӗлеҫҫӗ. Вӑл. чӑваш халӑх Пушкӑртра пулас пурӑнакан чӑваш халӑхӑн юррисене, кӗввисене веҫ пуҫтарнӑ, ҫырнӑ. Сирӗн йӑхри ҫынах-и вӑл? Эпир пурте Туринге хушаматлисем, эпир пурте пӗр йӑхран тухнӑ. 300 ҫул ытла каялла пирӗн те хушамат ӗнтӗ вӑл пирӗн аслӑ-аслӑ асаннерен кайнӑ пулать. Мӗне пӗлтерет-ши Туринге тени? Ну, ман Одноклассники это сайтра, контакт сайтра эпӗ ӑна хамӑн тӑвансем валли ҫамрӑк ҫамрӑк турисем турингесем валли ҫырса та хунӑ мӗнле тухнине кунта. Вӑл пире те интереслӗ. Но вӑл вӑрӑм пулма пултарать, куракансене может килӗшӳллӗ пулмасть. Ҫавӑнпа пӗр сӑмахпа каласассӑн вӑл Туринге богини пулать вырӑсла куҫарсассӑн. Турӑ инги. Тур инге. Ӗлӗк чӑваш инге турӑ вӑл турӑ пулать, а инге ӗлӗк чӑвашсен госпожана пӗлтернӗ, ну, вырӑсла куҫарсассӑн. Тепӗр сӑмахсем унта хӗрарӑм, это, тетя, женщина тенине пӗлтерет ӗнтӗ. Вот ӑна ҫавӑнпа сӗннӗ те вӑл питӗ ют, ют ҫӗршывран илсе килнӗ хӗрарӑм пулнӑ. Чӑваша хӑвӑрт вӗреннӗ, ӑна питӗ хисепленӗ, пӗтӗм халӑх ӑна Туринке тесе чӗме пуҫланӑ та вара хушаматсем тухсассӑн хушамат это ҫав пек хисеплӗ ҫын пулнӑ пирки йӑх хушаматне ҫав Туринке хӗрарӑмӑн мӗнне илнӗ. Авалхи чӑваш ялӗнче 300 ҫул ытла каялла вӑл. Мӗнпе ҫӗнсе илме пултарать ял хисепне хӗрарӑм? Питӗ пӗлес килет. Мӗнле ят ҫыпҫӑнма пултарнӑ ӑна Тур инке темелӗх? Вӗреннӗ ҫын пулнӑ. Халӑх ыйтусенче чирлӗ чухне ыйтусемпе килнӗ ун патне. Тен, сиплевҫӗ пулнӑ? Сиплевҫӗ те пулнӑ. Ыр канашсемпе пулӑшнӑ. Ыр канашсемпе пулнӑ. Ӑнланман. Это ҫемьесем это ӑнланман чухне судья пек пулнӑ. Туринге ун пирки Туринге Викторӑн сӑвӑ даже ҫырнӑ пулнӑ хушамат ятлӑ. Ҫав сӑввине халӗ шыранччӗ тупимарӑм. Ҫав, ҫав сӑввине тупса парсассӑн тата эп ҫав ҫынна тавтапуҫ тесе калама хатӗр. Мӗншӗн тесен халь Вӑрнарта Виктор Туринген архивӗпе ӗҫлекен ҫын пур. Но эп халь унта сахалтарах кайса ҫӳреп те, вот вӑл ҫав ӑҫтан тухни ҫинчен сӑвӑра та пур вӑл. Эсир хӑвӑр Вӑрнар тӑрӑхӗнчен тухнӑ ӗнтӗ. Мӑн Явӑшран. Ӑнланмалла. Унта ӳснӗ ӗнтӗ. Ҫантах ӳснӗ шкула кайиччен атте вилсен Козловкӑра вӗреннӗччӗ. Куславккана мӗнле лекнӗ? Ну, ман анне ҫутӑ ҫын, халь кӑҫал ҫулталӑк пулать вӑл вилни. Вот мӗнле калас, ун пек ҫутӑ ҫынсем ҫуккӑ. Ултӑ ача апа вӑл 35 ҫулта тӑрса юлнӑ тӑлӑххӑн атте вилнӗ хыҫҫӑн. Пире вӑл пурне те ҫул ҫине кӑларнӑ. Пурте эпир ну, тӗрӗс йӗркеллех пурӑнап тесе шанап, шутлап. Куславккара ӳснӗ пулсан мӗнле-ха эсир вырӑсланнӑ Куславккара хӑвӑр вырӑсланса ну, кайман? Эп яла кайса ҫӳренӗ. Ну, мӗнле калап, а вӗренме пирӗн унта Куславккара вырӑс шкулӗ пулнӑ, а ҫула яла кайса ҫӳренӗ. И это виҫӗ класс эп это ялта пӗтертӗм те каллех это саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн тухса карӑм хулана. Ялта эп вара пулать 9 или е 10 ҫул анчах пурӑннӑ. Анчах сире тымарсем патне таврӑнма, тӑван халӑх историйӗпе, чӗлхипе кӑсӑкланма ним те чарайман. Нимле вырӑсла тавралӑх та. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Питӗ паян хастар вӗсем. Пирӗн калаҫӑва хутшӑнасшӑн нихҫанхинчен хастар. Итлетпӗр сире, тархасшӑн, калаҫӑр, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. каять сас. Итлетпӗр. Ырӑ кун пултӑр тепӗр хут. Итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Эпӗ юпасем ҫинчен калаҫрӑм та, Апаш панки юпа, юпа лартнине юхтарса янӑ пирки калаҫасшӑн. Ҫав тери хытӑ чӗре ыратать ҫавна пӑхса иртсе каять та Козловка кайнӑ чухне. Пӗртте юхтарса янӑ, пӗр йӗри-тавра нимӗн те туман, чечексем те лартман. Питӗ ахрӑмланса килет их хут. Малтан унта лайӑх тытса тӑратчӗҫ. Халь вара Апаш, Апаш председательне каланӑччӗ эпӗ курса. Лайӑх тенисем тумалла тесе, лартмалла тесе. Вӑл тӑвап тесе каларӗ те, халь туман. Эсир мӗн калама пултаратӑр кун пирки? Пӑшӑрханакан ҫынсем пур. Ку ӗнтӗ лайӑх мар япала, мӗншӗн калӑпӑр, халӑх йӑла-йӗркисене тумалли вырӑнсем вӑл питӗ ҫавӑн пек мӗн пулмалла мар ӗнтӗ ҫавӑн пек вӑл. Калӑпӑр, памятниксем, скульптурӑсем лартнӑ вырӑнсене вӑл яланах таса тирпейлӗ пулни лайӑх ӗнтӗ вӑл. Вӑл куҫа та кӑмӑллӑ, аякран килнӗ ҫынсене те, калӑпӑр, ку вырӑнне аякран килеҫҫӗ, калӑпӑр, ют ҫӗршывсенчен. Пирӗн пата килсессӗн унта кайса кӑтартасшӑн эпир, чӑвашсем ҫавӑн пек вӗт-ха. Унта илсе каятпӑр эпир. Питӗ вӗсен умӗнче ырӑ ӗҫсем тунисем ҫинчен каласа парас килет. Илемлӗ вырӑнсене кӑтартас килет. А капла йӑванса выртакан япаласем тӗрӗс мар ӗнтӗ вӑл. Слава Эткер ӗнтӗ вӑл пирӗн телеграфҫӑсем нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ те пуль, нумай ҫавӑн пек скульптура композицийӗсем ӑсталанӑ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх кӑна Элӗк тӑрӑхӗнче те вӑл, тен, грантпах та пуль-ха ӗҫлерӗр. Унсӑр пуҫне Атӑл леш енчи Микуҫ Балтай йӗркелесе ирттерекен ҫулленхи симпозиума хутшӑнаканччӗ яланах. Унти юпасен авторӗ те нумай, чылай юпан авторӗ Эткер. Хӑҫан пуҫланӑ эс ҫак ӗҫе? Ӑҫтан килнӗ ҫак ӑсталӑх сан пата? Ӑсталӑхӗ ӗнтӗ вӑл мӗн ачаранах пулса. Ман маҫак, ну асатте ӗнтӗ, маҫак тепӗр ӗнтӗ. Вӑл хурт вӗллисем килтех тӑватчӗ, ӑсталатчӗ. Вӑрӑм хуммасем ҫӑкасене сарса хуратчӗ те вара ӑна саваласа ҫавӑн пек мӗнте закрой касса хатӗрлетчӗ ӗнтӗ ӑсталанӑ чухне. Эс арҫын ача сӑнаса тӑнӑ ӗнтӗ. Эпӗ ҫав мӗнпе савапа каять, каять, каять те и ун хыҫҫӑн явакланса юлать ҫакӑн пек турпас. Турпас. Е пуҫа ватса анраса ҫӳрепчӗ. Мӗн тума пулать-ха ҫав турпаспа тата мӗн? Халь вӑл выртать те ӑна е вучаха пӑрахса ҫунтарса яраҫҫӗ. А ман унтан тата темскер тӑвас килетчӗ. Хитре-ҫке-ха вӑл, кӑтра. Питӗ илемлӗ спираль ҫавӑн пек. Но вот ҫав вӑл пӗчӗк, эпӗ чухне тен пӗр тӑватӑ ҫулсенче, виҫӗ ҫулсенче анчах пулнӑ пуль-ха. Кил хушшинче ҫавӑн пек ӑсталатчӗ ҫав хурт вӗллисем. Вот ҫавӑн пек ҫав самантран пуҫласа, тен, вӑл ман йывӑҫ патне туртӑнни ҫак ӗнтӗ хама хам шырани, калӑпӑр вӗт-ха, эпир мӗн ачаран ӗмӗтленетпӗр, тахам эп ҫавӑн пек пулап, эп ҫавӑн пек пулап. Анчах та пурин те килмест вӑл. Анчах вӑхӑтра ӑнланса илни паха. Сӑмах май каласан, эпир телеграфҫӑсемпе пӗрле ҫак самантра Вячеслав Эткере юбилей ячӗпе саламласшӑн. Ҫавра ҫул пулчӗ-ҫке-ха кӑҫал. Вӑл ҫулталӑк вӗҫӗчченех тӑсӑлать теҫҫӗ. Ҫавна май Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи самана музейра курав уҫӑлнӑччӗ. Пирӗн архивра пур-ҫке-ха. Мӗншӗн режиссерӑн ҫак самантра кӑтартса илес мар ҫав курав саманчӗсене? Питӗ кӑмӑллӑ. Курса илер пӗрле кӑларӑм ӗҫленсе кайиччен. Тархасшӑн. Еткерӗн ӗҫӗсемпе паллашнӑ чухне куракан тӳрех ку ҫакӑ та, ку ҫавӑ тееймест. Унӑн кӳлеписем тӗпрен илсен халӑхӑмӑрӑн аваллӑхӗнчен, мифсемпе юмахсенчен. Ӗҫтешӗсем пусӑм тусах каланӑ тӑрӑх, Вячеславӑн хайлавӗсем шалтан тухакан ҫураҫулӑхпа скульптура пулса ҫитеҫҫӗ. Скульптура вӑл формӑсем сывлӑша вылятни. Вот унӑн ҫав витӗр курӑнакан скульптурисем питӗ мана савӑнтараҫҫӗ. Ну, паллах, скульптура ӗҫӗ вӑл пӗр ҫулта мар, теҫетке ҫулта та мар, вӑл скульптор ӗмӗрӗпе шырать хӑйӗн формине. Вот вӑл тӗрӗс ҫул ҫинче тӑрать тесе шутлатӑп. Унӑн ӗҫӗсенче халӑхӑн ӗмӗрсерен пуҫтарӑнса пынӑ ӑс-хакӑлӗпе тӗнче курӑмӗ кӑна мар, хайлавҫӑ хӑй те философилле шухӑшлав тарӑнӑшӗнчен пӑрӑнманни савӑнтарать. Ӑсчахсене авалтан канӑҫ паман пурнӑҫ ыйтӑвӗсене скульптор вӑрманта ӑнсӑртран тупнӑ армак-чармакра та асӑрхама пултарать. Тен, хуравне те сӗнет. Пирӗн сассӑр кӗлеткесене ӑнланса илме ҫеҫ пӗлмелле. Вӑл пӗтӗмпех ӳнерҫӗ куҫӗпе курать. Ҫавӑн пек ним ҫукран сӑнар шыраса тупни вӑл каллех вӑл куҫпа курни кӑна мар, каллех вӑл чунпа ҫыхӑннӑ тата. чунпа, ӑс-хакӑлпа ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗн историне пӗлмесен, йӑли-йӗркисене пӗлмесен, философине пӗлмесен, паллах, ҫакӑн пек япаласене алли те вӑл урӑхларах ӗҫленӗ пулӗччӗ. Каснӑ йывӑҫа чӗртсе иккӗмӗш пурнӑҫ паракан маҫтӑр Федор Мадуров скульптора хӑйӗн вӗрентекенӗ тесе шутлать. Федор Иванович вара аслилле ӑслӑн та сӑпайлӑн хирӗҫлесе халӗ эпӗ санран вӗренетӗп, ҫутҫанталӑк йӗркипе ҫапла пулмалла та тет. Мӗн пуҫламӑшӗнченех хӑйне хӑйӗн йӗрне тупрӗ. И вара ӗмӗр тӑрӑшшӗпех вара ҫав йӗрне ҫухатмарӗ. Ҫавна вӑл аталантарса, вӑйлатса пычӗ. Халь ӗнтӗ вӑл мӗн, мӗнле каласас, калас, питӗ хӑватлӑ, маттур, ӑста. Олег Цыпленков ертсе пынипе ентешсем несӗлӗмӗрсем авал пурӑннӑ вырӑнсене юпа лартса сӑвап тума тухса каяҫҫӗ. Пӗр-пӗр кермен хуҫи килне йывӑҫран касса кӑларнӑ хӳхӗм кӗлеткесемпе илем кӳресшӗн-и е ял ҫумӗнче ваттисене асӑнмалли йӑла-йӗрке карти тӑвасшӑн. Пурте Вячеслав Еткере шыраса тупаҫҫӗ. Унӑн пӗлӗвӗ те, ӑсталӑхӗ те ҫителӗклех. Ӗҫ хатӗрӗ юрӑхсӑра тухнӑ тесе те пӑрӑнса юлаймӗ. Акӑ, мӑшӑр кӗмӗл пуртӑ парнелекен те тупӑнчӗ. Апла 55 тултарнӑ еткерӗн чӗннӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитме вӑр-варлӑх ҫитересси кӑна юлать. Ҫурри ӗҫне тунӑ апла, ман тата ҫакӑн чухлӗ тата ҫӗмӗрӗшлес вӗт. Икӗ хут та хутласа. Вара пулать, мӗн те пулин асӑнмалӑх, халӑха тӗлӗнтермелӗх, култармалӑх, савӑнмалӑх. Вот ҫакӑн пек пысӑках мар сюжет пирӗн кӑларӑм ӗҫлениччен нумай та вӑхӑт юлмарӗ. Мӗн сӗнсе хӑварас килет сирӗн паянхи халӑха, паянхи йӑхташӑмӑрсене? Ҫын, ҫын пуянлӑхӗ вӑл хӑйӗн йӗри-тавра илем тума пултарнинчен килет. Кам тӗрӗ тӗрлет, кам сӑвӑ ҫырать, кам сӑрӑсемпе ӳкерет, живопись ӗнтӗ вырӑсла. Вот ҫавӑн ҫинче тен, тен чӑн пурнӑҫ тӗшши. Вӑл калӑпӑр ҫынсем ӗҫе ҫӳреҫҫӗ, килеҫҫӗ, вӗсем тен питӗ пурне те асӑрхамаҫҫӗ. А кунта вот ҫав ӗҫсӗр-пуҫсӑр тата еще ҫак мӗнсемпе илемлӗхпе тӗнче илемӗпе савӑнмалла. Ну, куракансене сывлӑх сынап и чӑвашлӑх ҫинчен нихҫан ан мантӑр. Ан манччӑрсам, юратчӑр чӑвашлӑха, пурӑнччӑр чӑвашлӑхпа. Тавтапуҫ сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Сире чӗннӗшӗн Чӑнах та ӗнтӗ, ҫын вӑл йывӑҫ пекех тымарлӑ. Ҫав тымар ҫинчен мансассӑн, хӑвӑн тымару ҫинчен мансассӑн, Типсе ларать. ют тымар, кӳршӗри йывӑҫ тымарӗ сана хӑват параймасть, ӳстереймест, тӳпенелле капаштараймасть. Ҫавӑнпа шухӑша каясчӗ. Иртнӗ ҫул ҫине ҫаврӑнса пӑхса малашлӑх ҫула уҫасчӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ман шутӑмпа ҫак икӗ ҫын питӗ сӑваплӑ ӗҫ тунӑ. Ҫапла ӑнлантӑм эпӗ паянхи калаҫуран. Сыв пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырлӑх, сывлӑх, юрату, телей пултӑр сире вӗсен асӑну юпи ҫине ҫырнӑ сӑмахсенчи пек. Вӑй-хӑват патӑр сире. Ҫапла пултӑр. Пирӗнпе пулӑш.